Цхьа дахар ду-кх хьо. Де батто хуьйцуш, шо шерийн кога доьдуш. Хьайн амалш йолуш, хьайн терахь, хьо хьайца къийсамехь лаьтташ, хьоьца къовсавелларг толам боцчу тӀаме хӀоттош. Хьо хаьржинарг эшаме валош, айхьа къастийнарг лензалле верзош. Селханлера де дагалецаме кочара хуьлуш, тахане цхьана мӀаьргонна теш хӀуттуш, кхане къайлене нийслуш. Дуьххьара хӀара гӀуллакх дӀадолалучу хенахь дуьйна, кабинеташ, даржаш, иза-м тхуна вообще тхан коьртехь хилла дац иза. Тагиров Ӏела вина 1969-чу шеран 4-чу августехь, 1986-чу шарахь чекхъяьккхина Хоса-Юьртара номер 1 йолу юккъера школа. 2000-чу шарахь чекхъяьккхина Московский бизнесан а, бакъонийн а институт. 2000-чу шарахь дуьйна болх беш ву Россин Нохчийн Республикехула йолчу МВД-хь. Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах орденан кавалер, Доьналлин орденан кавалер, Россин Нохчийн Республикехула йолчу МВД-н министран заместитель. Тхо муха нах ду аьлча, тхо цкъа а дуьйна, со санна иштта тхуна юххехь арабевлла накъостий, тхо цкъа а даржашкахь или властехь цхьа хилла нах дац. Тхо даим къахьегна, кхий, иштта, эр ду-кх вай, рядовом уровне лелла нах ду тхо, кабинет, кхано дуьйна званеш, тхо балхахь хир ду, тхо некъахь хир ду, и цуьнан ойла тхо хӀетахь кхиъна а дац, тхуна коьрте деана а дац иза. Чисто арабаьккхина, Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина болу некъ вай къам кӀелхьардаккха, тӀам кӀелхьара. А кхидӀа вай дахар муха хила деза, вай дахар нисда, кхидӀа, кхидӀа, дуьххьара хӀара тӀом сацийначул тӀаьхьа, хӀара тӀом дӀабаьккхинчул тӀаккха ойла йийр ю аьлла, и Ӏалашо йолуш дӀадаьхкина, а белхаш, некъаш, валлахӀи, биллахӀи, боху, боккха дуй бу, коьрте деана ма дац тхуна. Ле суна, ле суна юххерчарна цхьанне а. ХӀинца тхо оха къахьегна, хӀинца ара а довлий, кхане а хилла. И тхо коьрте муха до, Ӏуьйранна арадовлий, суьйранна тхо чудогӀур ду, дац а ца хууш тхо лелла хилча, хӀора дийнахь юккъера накъостий бойуш хилча, хӀора дийнахь тӀедетташ герзаш хилча, лоьлхуьйтуш хилча. Каждый день связан с риском. Каждый час, каждый день. Оха боккхуш болу ког, метр, каждый метр связан был с риском. 2000 долу шо дари. Тагиев Мурад вина 1967-чу шеран 10-чу декабрехь, 1985-чу шарахь чекхъяьккхина Соьлжа-ГӀалин номер 3 йолу юккъера школа. 1993-чу шарахь чекхъяьккхина Соьлжа-ГӀалин пачхьалкхан мехкадаьттан институт. 2000-чу шарахь дуьйна схьаболх беш ву кегийрхойн политикан декъехь, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах орденан кавалер, Нохчийн Республикин кегийрхойн гӀуллакхехула волу министр. Со цу хенахь Гуьмсе вай администрацехь болх беш вара. Дуьххьал Ахьмад-Хьаьжа иштта корел арахьуьйсуш, арахьаьжча иштта гинера тхуна, суна цкъа а цул хьалха гина вацара. ТӀаккха иштта, тхайн дийца дуьйцуш, Дала мукъалахь диканиг хир ду бохуш, сингаттаме хан ма яра, массо а блокпосташ йолуш, тӀаккха герз детташ, тӀаккха цхьаъ лазийна, важа вийна, цхьаъ вайна бохуш, тамашийна хан яра кхин. Дуьххьал Ахьмад-Хьаьжица тхан встреча, буквально он награждал нас, собрал спортсменаш, деятелей искусства, культуры. Эдиев Асланбек вина 1970-чу шеран 4-чу январехь. 1987-чу шарахь чекхъяьккхина БердкӀелара номер 1 йолу юккъера школа. 2003-чу шарахь чекхъяьккхина Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн институт. Россин пхоьазза езачу атлетикан чемпион. Россин хьакъ долу спортан мастер. 2009-чу шарахь дуьйна схьа Нохчийн Республикан езачу атлетикан лакхара тренер. Собрал нас всех и массаьрга, массо спортехь болчаьрга спортера дийца къамел дара цуьнан, культурерчаьрца культурера цуьнан дийца, искусство, массаьрца он как бы находил общий язык. Цхьа де ду-кх бӀешеран бараме кхочуш. Цхьа зил бу-кх тептарийн мужалте нислуш. Цхьа дош хуьлу-кх мел дукха а халкъ гулделлачохь тийналла хӀоттош. Лерсина мел лоха аларх а хезаш. Цхьа цӀе хуьлу-кх эзаршлахь баьччанан цӀе хуьлий йохуш. Цхьа дахаран некъ хӀутту лензалле вуьгуш. Къонахчух олу дош, цуьнан йоккху цӀе, дуьнен чохь цо бина некъ. Ахьмад-Хьаьжи тхо цхьана юьртахь дехаш Ӏаш нах ду, дехаш Ӏийна нах ду тхо. Тхан дай, церан дай, Хоса-Юрт, вайн ма-хаъара, хьалха Шалинский район яра, хӀинца Курчалоевский район ю. Со хаал хилчхьана, со кхетам иштта ойла я волавелла, со кхетам иштта хӀун ду, хӀун дац къаста а волавелла, и хан йолчхьана дуьйна суна Ахьмад-Хьаьжи, церан дай, и керчаш, тхо вовшийн дайшкахьа иштта гергарло лелийна, вовшийн дойуш, вовшийн чохь, тӀехь, Ахьмад-Хьаьжи да Тута, Дала декъала войла иза, Дала гечдойла цунна. Тхан деца-ненаца чӀогӀа гергарло долуш, вай керчашкахь дукхаза хилла ву. Тхан ненаца чӀогӀа гергарло долуш хилла ву иза. Тхан нана цунна чӀогӀа дукха езаш, цо чӀогӀа сий деш, лаьррина и йолчу сакъера вара иза, Ӏадла-Хьамид. Ва вогӀе, суна хӀинца санна дагадогӀу, вай уьйтӀахь иштта цхьа тховкӀело яра, иштта тхан кертахь даим бежан, кхин иштта уьстагӀ, бежан дег тхо, тхан хьанал латций, бежан, хӀума даьхний лелош, иштта хьалакхиа дукха тхо иштта. Къахьегна нах дукха тхо, тхан да-нана иштта. Тхо 10 доьзалхо хилла ву семьяхь, тӀаккха бархӀ кӀант, ши йоӀ, тхо иштта хьанал рицкъах детталуш, хьанал иштта хьалакхиийна дукха тхо даьсна. ТӀаккха Ӏадла-Хьамид иштта вай ненаца гергарло долуш, вогӀе иштта тховкӀело охьа а хуье иштта. ТӀаккха тхан нанас оха баба олу цунах иштта. Катухе дӀайоде, хьайоде, тӀотоьхна берам, хӀума иштта вовшахтоха хӀетахь. Тоьлла дара, тӀотоьхна берам, хӀума иштта баккхийчарна иштта безам хеташ цара иштта. Къобалбо дера, иштта хьалха а юьлле, тӀаккха туц. Хьан вел, хьан гуллол олий, со кертахь велларг, нисвелларг иштта тӀе а кхойкхий. Ӏаса, Ӏаса, иштта Ӏаса а лоций. ХӀара Ӏаса гуш юй шуна? Ас хӀара Ӏаса еттар ю шуна, ас шайн нанас бохург ца дахь, аьлларг ца дахь, хьан алалахь, ас Ӏаса еттар ю хьуна царна. Хезий шуна, кхеттий шуна олий, тхуна дов дой иштта. Ца къоьраш Ӏайда йоьхна, иштта тхан зумаш дуьйций дӀаводар. И веа чӀогӀа тхо тӀе а гуллуш, иштта самукъадалар тхан. Дахар а хуьлу хӀоранна шен-шен. Я хӀорамо ша ма харжара. Цхьаверг даимна а атто лоьхуш, йоьхуш, шен сикӀизгалле цунах ца Ӏебаш, ткъа важа хало, ирхе яха Ӏемина. Шен букъ накъосташна хьанал бина мостагӀчун хьарам. Шена сутара, гӀийла мискачун комаьрша, ша шена доцуш вай шун бохуш. Со кхеттал хилчхьана, иштта хаал хилчхьана войзина цхьана юьрта хьалакхиъна нах ду тхо. Хьагуш долу сурт, иштта цо лелош дерг цуьнан Ӏе даим Ӏилма дешарца, Ӏилма Ӏамо гӀерташ, иштта деша ваханий, иштта хӀетахь деша бахалуш баций, иштта Ахьмад-Хьаьжа деша вахана гена доьшуш вай, бохуш, иштта дагадогӀу суна, иштта хьалха дуьйцуш хилла долу хӀумаш. ТӀаккха вайна хӀара Ӏовзав иштта долалуш доьхна, хӀара цхьа кегаре адам доьхна, иштта хӀара важа иштта долчу хенахь муфтиятехь, тӀаккха Куршлойла доьхна, муфтияте вахале Куршлойла хьуьжарехь бераш Ӏамош, и хьуьжар цо йиллина, дуьххьара доьхна, о Нохчийчохь хьуьжар йиллинарг Ахьмад-Хьаьжа ву. ХӀара шолгӀа тӀом Дагестан чу бахана, уьш хьа бахана, иштта шолгӀа тӀом чу баха хьийзош цара къахьоьгуш. И цара и дӀадолийначу хенахь открыто уже цунна покушенеш еш доьхна, и вен гӀерташ доьхна, гондӀара бераш охранехь долу, уьш царна взрываш еш, уьш бойуш. Иштта и дӀадоладелла, Ӏовзав хьадогӀуш а царна, аса нехан санна дуьхьал ваьлла, дуьххьара араваьллачеран къахьегна стаг ву Ахьмад-Хьаьжа. По связям эр ду кхин мо. Иштта администраци кхуза гӀала хьакхечира тхо. ХьадогӀуш уже правительство кхуза дехьаеллера. ТӀаккха тхо администраци четвёртый этаж тӀехь кабинет яра Ахьмад-Хьаьжин. ТӀаккха цига хьала а ваьлла, цу чохь тхан гергара йолуш Амин Мадаев бохуш йоӀ яра. Цуьнга ала аьлла иштта, Амин, иштта гӀуллакх долуш даьхкинера. Дика ду ша хьажар ю аьлла. Тхо цига чу дахча, цу хенахь начальник охраны Руслан Алхан вара. Так, Аба алара цара цу хенахь. Так, цунна тӀе а даьлла, иштта, иштта аьлла, иштта КВН хӀара ду, так, цецвелла. Муха КВН? Шу бакъаллин КВН дохьуш даьхкина? Даьхкина, иштта дахарш дара тхо Сочи, хӀинца гӀо а оьшура тхуна аьлла. Так, цу дика ду, и далахь ша, ну, цхьа заинтересоваться динера со, со бакъдерг цецваьллера цу гӀуллакх. Так, дер ду ша хӀинца эр аьлла. И чу вахана, нийса пхи минот хан ца хилла ара ву, шуьга хьадуьйр боху. Так, шу даьхкина, и вот и дуьххьал иштта и девзар хилар, и моментера тхан Ахьмад-Хьаьжа суна гина хуьлура, иштта вистхуьлуш, и тӀе а дехка. Цо къамел дечу хенахь цхьа лов олий, хьо дегӀе зоза догӀуш хилча, этот человек от души говорил, де дерг ма дитина, шен къоман хьалха а ваьлла, къам тӀемах дадийна лело, цунах цхьа къинхетам хир бацара те цу къомах, Цхьа адам спасти динарг гӀуллакх ду-кх бохуш, иштта ваьллина ма вай. Тхо цуьнах тешар бахьана хӀун ду аьлча, тхо хӀетахь, хӀинца, хӀетахь, хьалха, тхайна Ахьмад-Хьаьжи, цуьнан бух, цуьнан дай, цуьнан керташ йовзарехь, цкъа а дуьйна нахана тешнабехк бина, ямартло йина, цхьаьллиг цхьа Дала ца дезарг даьлла а доцуш, шайн дош дош долуш, аьлларг аьлла а долуш, шайн доьналлиций, шайн Ӏилмиций, шайн яхьций, чисто дуьйна, нохчийн хӀума муха ду, муха дац хууш, къастам бан хуучерах. ЦӀийнах хьаваьлла волу стаг волу дера, тхо цуьнах теша а, тхан юьртахо а волу дера тӀехула тӀе. Цуьнах теша а теш, цо цхьаьллиг цхьана агӀора тхо тесна дуьтур доций хаьара тхуна, цундела тхо цунна юххехь дуьйна, накъостий хилла Дала мукъ лахь, хӀокху махкана, халкъана пайда болу, бер болчу агӀора цунна юххе дӀахӀитта деза вай аьлла, иштта цуьнах теша а теш дӀахӀиттина, тхо цуьнах тешаш дара. Кхин цхьаннех ца, тхо хӀетахь, тхо цхьаннех тхо тешаш дацара, хӀунда аьлча шайна тӀаьхьахӀиттинарш боьхкина, шайна тӀаьхьахӀиттинарш дуьйна, мацалла балийтина, чевнаш галъелла балийтина, первый тӀом болчу хенахь, и полевой командирш бу, бригадный генералш бу бохучара лелош дерг дерриге тхо и гина дара. Къонах билгал хуьлу, я ма-дарра аьлча, билгал волу, махкан, халкъан тӀебохам, кхерам боьсча. ТӀаккха замано ша до дерриг. Доьналла яьстачу кураллех тасаелла майралла йоций хоуьйтуш. Къонахчун дош болатал а чӀогӀа хилар гойтуш. Ӏесаллех хӀоттаелларг бакъо йоций а, зама ша йоцург теш воций а. Дукхаза дуьйна къамелехь дукха ладегӀа, дукха леррина ладегӀа, цунна юххехь дуьйна дукхаза цо дуьйцуш хезна, лелла а ву со. Цо даим олуш дерг: вай къам цхьаьллиг цхьа орцахвала стаг воцуш, хьалхавала стаг воцуш, хӀаллакьхуьлуш, кегий чкъор хӀаллакдеш, тӀекхуьуш йолу тӀаьхье дуьйна хӀаллакъеш, баккхийнаш хӀаллакбеш, Ӏилма долуш волу стаг хӀаллаквеш, массо а агӀор хӀаллакдеш хьадогӀуш ду вай къам. Кхана Ӏуьйре вай тӀекхиъча тӀаьхьено дуьйна вайга жоп доьхур ду, ванах, тхо лардан, тхо Ӏалашдан, тхуна хьалхавала цхьа а стаг ца хилла те тхоьх жоп дала, тхан дола дан бу аьлла. Вай тӀаьхье тӀаьхьено дуьйна, вай хаьттича вай цаьрга хӀун эр ду бохуш, даим цо дукха далхийна ду и. Валлахь-биллахь, бакъ ма ду и. Цо и дуьйцуш, цуьнга ладоьгӀуш, со хӀетахь дика ца кхетара со. Йо, и хӀумаш дуйла а делла, и нах кхий тӀе хӀаллакбан болабелла, и Ӏовза-Ӏовза чӀагӀдала, шордала доладелча, тӀаккха ойла йина аса и дешнаш. И чӀогӀа кхане, кхане иштта гур йолуш, муха эр ду, цхьа хӀума хууш стаг муха эр ду цхьа? Иштта вара Ахьмад-Хьаьжа. ХӀетахь ойла ца йора аса, хӀинца со иза балха тӀаьхьа-тӀаьхьа хьажахь, хӀетахь цо хӀинцалера тахане, таханлера догӀур долу де, цуьнан ойла еш хилла-кх цо. ХӀетахь и хууш хилла-кх цунна муха хир ду бохуш, хӀинца-хӀинца юха-юха цецвуьйлуш, юха-юха цецвуьйлуш, и дага а туьйсуш Ӏа-кх со. Цунна хӀетахь хаьара-кх, шен къомаца хӀетахь сагатдеш вара-кх иза дуьйна, хьалхавала веза, и къам кӀелхьардаккха деза, хӀаллакдайта ца деза аьлла. ХӀетахь иза кхечара-м и дийцича, и кхераш хьалха а бевлла, и дӀакхоьхьур ду, и лелор ду аьлча, адам да тешар воцуш, вайна ма хаьара хала хан яра иза, хӀора стаг шен са дан дийна лелаш волу хан ю-кх. Дуьххьал тешам цо тхуна бинера. Тхо дуьххьал тӀе а даьхкина, тхо, хӀан, хӀорш проходивш бу, хӀан, гӀуллакх хир дац аьлла, цо тхо дӀа а ца теттара, тхо тӀе а лаьцна, ла а доьхна, шен цӀа хьа а кхайкхина, тхоьца Ӏа а Ӏийна тӀаккха. И цо тхуна тешалла дина хилча уже, ну, юха довла цхьа, и дацара цигахь, ну, тхуна хаьара-кх, тхуна хьалха ваьлларг Ахьмад-Хьаьжа вуй, нагахь санна тхан цхьа хӀума нислуш ца хилахь, тхо цунна тӀе гӀур ду, цо тхуна гӀо дийр ду, аьлла, ахчанца, любой хӀуманца цо бара, ша массо а хӀуманна тӀехь гӀо дийр ду шуна. Вот, дӀагӀерталуш, тӀаккха цул тӀаьхьа цхьа, ну, кхераме ца хетара тхуна. Юьртара суна хаьа, юьртара хьо гӀали я Гуьмсе тренировкаш юьртахь, я меттиг йоцуш Гуьмсехь, аша кхуза гӀалахь, хӀокху чохь, цхьа жима меттигаш йолчу хенахь, и дӀасавахар хала дара-кх. 100 метров, каждые 100 метров сацош яра, документ, открывай, закрывай, прикрывай, атта дацара-кх иза дона. ЧӀогӀа хала, луьра хан яра-кх иза цу хенахь хилларг. Заманан маша боцуш саьхьара уьду денош. Тахане цхьа бӀаьрг негӀар тухучу мӀаьргонна нислуш. Селхане юьсу эсехь, халкъана эсехь. Ахьмад-Хьаьжа гама гиннан, цо къамел дича, цуьнга ладоьгӀча, дукха болу нах, гӀийла нах, миска нах бакъдерг бакъ хила деза. ХӀара хӀума кӀорда а дина, хьех-марх чекхдаьлла, шайн шортта халонаш гина, чуьра нах байина нах, хӀара дӀадала лууш берг, тхуна накъостий карабора бухахь, ТӀаккха хӀара хӀуманна цхьа а бала боцуш, цхьаллиг цхьана агӀор хӀара муьлххачу агӀор дирзича, кхий, лишь бы шега балтат дан делчхьана, шен къомаций, халкъаций бала боцуш волуш, и нах карабора юкъахь. Но основном Ахьмад-Хьаьжас къамел динчул тӀаьхьа нехан дог-ойла, тешам совбалар. ХӀунда аьлча и вовза дера, и Ӏилма долуш стаг вуй хуу дера, и шен бух тӀера хьаваьлла стаг ву, и цӀена нохчо вуй хуу дера. Цуьнах тешар адам. Цкъа цхьана меттехь кӀезиг, юха вукху меттехь кхин, иштта алсам, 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 иштта совбуьйлуш. Тхо дӀадагӀа-дагӀана чохь дуьйна. Тхо тхаьш ша дукха дацара хӀетахь. Иза цунна гонда цхьа 10-15 стаг. Тхо кхин ван вацара. Дийнахь, буса, массо а метте вуьйш, адам кхето гӀерташ, хӀара хӀума довзийта гӀерташ. Иштта и белхаш бора оха ярташкахь, районашкахь, иштта чӀогӀа хала а дара, луьра хан яра, дӀагайта-хьагайта кехаташ дацара, герзах дутте дуьйна, блокпосташкахь дуьйна, дац, Ахьмад-Хьаьжин тӀехьа ловчкъе чекхдуьйлуш, иштта дӀалелла ду-кх тхо. И бандиташ, шу бандиташ, шайна цхьа а разница яц бохуш, гӀазкхаша дуьйна, и предъяваш еш дуьйна, и хӀумаш, и заявлениеш деш тхуна. Доцца аьлча, тхуна уже тхан да санна вара кхин тхуна, уже, мы, если что, вот Ахьмад-Хьаьжин тӀе хуур ду вай, хӀун хӀоттар ду, тӀаккха цо хоттучу хенахь цхьа забаре, цо забаре ма вари иза, иштта хӀума олучу хенахь вела а воьлуш, иштта. Соьга хаьттича, массо а хӀара таханлераш вай республикехь долу дика связан именно цуьнца, цу Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина некъ бу-кх хӀара хӀинца, хазлуш, цӀенлуш, дикалуш. Хийла случаеш дуьйна, со юххехь а волуш, сайна хезна случаеш юьйцур ю ас. Кхечахьа цхьана нахчий хӀетахь бандит, террорист, миччахьа и хилча и доьшуш валахь, и шен мах лелош валахь, йохк-эцар, коммерци, цхьа а разница яцара, любой городехь стаг сацийна, нахчо хьалаьцна, чу а ваьллина, цунна тӀехь лелош беспредел ю аьллачу хенахь. И шен чуьра доьзалхочун хьакъ делла цунна, оццул чӀогӀа воспринимать дора цо иза. Хийла губернаторе, хийла президенту цо телефон етташ, раз чеченец, что его можно задержать, что его можно сажать, можно над ним издеваться. Чеченец, он что, не человек бохуш, цо президенташка, губернаторашка телефонаш етташ, и бераш арадохуш дуьйна, цо цаьрга дов деш дуьйна, цаьрца девнаш дохуш хезна ву-кх со. Шен чуьра доьзалхо, шен гергарниг дӀавигча санна, любой вовзуш воцу, мила ву ца хууш волу нохчо сацийна аьлча. Мича сацийна а хьожий, тӀаьхьа а кхуьуьйтий, тӀаьхьа а бохий, и метта церан коьртехь, куьйгаллехь, пачхьалкхехь, и городехь волу хьаькаме телефонаш етташ дуьйна, хийлаза и хезна ву со, и цуьнга ладийгӀинчарах ву-кх со. ХӀунда аьлча и санна стаг, шен къам дезаш, шен къоман бала а болуш, шен къоман дог лозуш стаг суна цкъа а хезна а делла хӀума дац иза. Чужую боль он воспринимал как свою боль. Къонахчух дош дуьсу хан-зама дӀаяларх кхолар ца дезаш. Стигланийн Ӏаьршашкахь маьлхан зӀаьнаршца варкъ даьккхича санна къегина, бӀешерашкахь яха юьсу цуьнан цӀе. Адам кӀелхьардаккха, дуьххьара Делан дуьхьа, дуьхьа, юха шолгӀа нехан дуьхьа иштта. Вай хӀаллакдеш долу къам и Ӏалашо йолуш некъ бина оха дийнахь, буса дийшар, 13 стаг выездехь, 13-14 стаг цӀахь, охранехь, хӀара го баьккхина шайтӀанаш, регӀа тӀе вахьойжина, тӀемалой бу бохуш, го баьккхина дуьйна, тысячи, тысячами дуьйна, эзарнашкахь дуьйна, да, ваххабисташ кхий, гӀазкхий, и массо а и царна юккъехь тхо цхьа кӀезиг кучка. Ахьмад-Хьаьжин юххехь бӀаьрган негӀар а ца тухуш, тхайга хӀуъу далур ду моьттуш, Ӏийна ду-кх тхо. Цо даим тхоьга олуш дерг, адамашца, гӀийла мискачу стагца, кӀеда-мерза хилалаш, гӀиллакхе хилалаш, гӀиллакх дохий ма хилалаш. Вайна неӀалт эр ду шуна, вай хьашт доцург леладехь, левольниг леладехь. Элементарно машен чохь догӀа деана Ӏаьннаш хуьтту-кх вай новкъа тӀехь, хӀинца санна шера асфальташ дацара, кхий дацара. Машен тхаьхкина тӀехьа чохь ша волчу хенахь меллаша яккхал, и Ӏаьннаш тоьхча дуьйна, ахь цуьнан дог дохор ду, цо шен дог доьхча, шен сихаллехь дуьйна, вайна неӀалт эр ду. Адаман тӀе цинчаш тоха цуьнан дог ма дохаделаш, олий иштта. Цхьа ма киг-мерза долу ма цхьа а хӀума дуьйна, замечать ца деш. Хьуна даим хьоьхуш, хьоьхуш, баккъиг бакъ хила деза, оха цуьнгара дукха масалш эцна. Лела, тхайн нахаца муха хила деза, нехаца йолу юкъаметтиг муха ларъе еза, адамашца гӀиллакхе, гӀуллакхе хила дезий. Тхо аьрхий дара, тхо кегий дара, сонта хӀумаш дукха дийлора. Кегий хила летара иштта, цхьа мор хуьлу-кх иза. Цо иштта Ӏамийна вовшах диттина иштта, хӀинца Ӏамам делла дац тхо, дацахь, ну, дукха хӀумаш оха цуьнгара диканаш хьаэцна. Иштта дог-ойла йолуш вара Ахьмад-Хьаьжа, тхо Ӏамош, тхуна лела Ӏамош, нахаца муха хила деза Ӏамош, юьртахошций, махкахошций, гӀийла миска стагах чӀогӀа хеташ вара. ХӀара мохк вай лар ца бинчул, хӀара ларбийр болуш цхьа а Ӏедал дац. Ша олуш дерг настолько уверенно алара цо, и хилли цул хьалха цхьамма аьлла дацара иштта: «Я хочу не остановить эту войну, а покончить с ней навсегда. Я всегда гордился своим народом». Суна ца хезна до него, чтобы кто-то из вот руководства республики цул хьалха цхьамма и аьлла иштта дешнаш. Дукха хӀумаш вайна хууш ма дац, и цуьнца уллехь, и тӀеман юккъехь массо а меттехь хилла болу цу накъостий дуьйцучу хенахь, дукха Баштаевич дуьйцуш, дукха ладугӀуш ма Ӏийна со, Дела дахь ма доьналла долуш стаг хилла, тхуна хаа а ца хууш, Дела ма ша ца кхоош стаг хилла и, хӀинца Рамзан дуьйцучу хенахь цо буьйсанна араводи, тӀаккха доцанахь дӀавоьди, цхьаьнгге ца олуш, охрана цунна тӀаьхьа ца кхуьуш, дукха Баштаевич дуьйцуш дагадогӀу суна цхьа, чу веана догӀу, цхьа юьртан гобин зачисткаш еш бу уьш, нахана ницкъ беш бу. О, сих-сих цига дӀадаха деза вай, ара иккхина, и тӀаккха цигахь вертолёт хьада, комендантиг вертолёт хьадала дайтан, цига дӀабахана, цигахь девнаш долу, и ду арахь шийла ю бара, и догӀу догӀуш ду бара, и ло догӀуш ду бара, иштта шийла йолуш цигахь, ица генерал хьалха: «Вы негодяй, вы преступник», бохуш, цуьнга ца олуш, и гӀазкхий сов ца бина, иза гӀазкхашна юккъе, ица юьртан юккъе дӀахӀоьттина цигахь, уьш юха а берзина, тӀаккха дукха ас боху, кога тӀе хьаьжча, чохь лелош бу кӀархаш бех, араведда. Иштта и хӀумаш Дела дуьхьал хӀуьттуш цо дуьйцучун Дела. Ма вай къоман хӀинца оьшуш стаг вара и. ХӀара таханлера сурт вай республикехь, таханлера долу хӀара хаза сурт, и хир ду аьлла, 10% населения эр ду вай, 5%, и 95% нах тешаш бацара. ХӀара таханлера сурт, так, хӀокху жимачу юкъ хӀара яьлла долу, дӀаяьлла кху пхи-ялх шо. ХӀара таханлера де, 50 шарахь хӀара сурт далур ду аьлчахь, тахана иштта хир ду вайна аьлчахь, со тешар вацара цу хенахь. Цу хенахь хьан дагахь дара, дийнахь а, буса а вай хазлуш, цӀинлуш, иштта луур дуй нахана дуй, халахенаш, и халахенаш дагаяьккхича, тахана суна цхьа оццул Ӏийна аьлчи баш теша а ма ца теши, ну халахенаш дӀайойла бакъдерг дийцича, Дала мукъалахь. Бакъле деза, ле цхьана агӀор дойла, гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттара, шаьш нагахь санна, лата ойла йолуш делахь, лата иштта дӀа а хӀиттий баккъа. Лата. ТӀо кӀело я тӀоххо цхьа таг вуьй, йовдий дӀа а ца йоьлхуш. Мискъал заррат дика динехь гойтур ду ша, мискъал заррат вон динехь и дӀагойтур ду ша, боху. ТӀаккха нагахь санна Делах тешаш делахь вай, я? Вай бакъле деза. Иза хиллачу муьрехь, хӀора юьртахь, хӀора городехь, въезд, выезд, контрольно-пропускной пункташ, проверкаш еш дуьйна, масканаш юхкий дуьйна, дац, вай нохчийн кӀентий дуьйна, сецош, дӀакхоьхьуш, хьакхоьхьуш, ваха а ваха тешаме зама яцара иза. Цкъа цкъа дуьйна, хӀара са вара-кх ле, йиший вара-кх ле, са чуьра вара-кх аьлла, шениг чохь сацийна, хьо гӀоле, кхин гӀоле, вахар варца ле, цхьа хӀума аларца, и цхьа цунна нислора-кх, дехьа ваха везаш нислора, хабар дӀатоха дезаш нислора, хӀинца санна телефонаш яцара, маьрша ваха машинаш яцара, каждый метр риск яра. Цкъа а шен доьзалхо вара, шен цӀийнан стаг вара, ле шен йиший вара, веший вара аьлла, и хӀума тусаделла дац хьуна Ахьмад-Хьажигара. Цкъа а, хӀунда аьлча тхоьга ду вохуьйтучохь, дохуьйтучохь, хабар дӀатохучохь тхоьга дуьллу, вай хӀара де, важа де аьллачхьана волуш вара. Хала долче, вукхахьа, кхечахьа, даим дуьйна дац, вахийта везачохь, ала дезачохь Рамзан вара дӀахьажош. ХӀунда аьлча шустрий волу дера, тӀах аьлла а волу дера, кхин и шен хала долчунехьа, кхин долчунехьа, неханаш дӀа а хьовсийна Ӏийна вац цкъа а. ТӀаккха тхо любой спецопераци доьдучу хенахь, цкъа а тхуна юкъахь хилла, и хьалхаваьлла воцуш хилла а дац тхо, Рамзан хьалхаваьлла воцуш. Ле цкъа а хьо цӀахь сацале, хьо эшар, важа эшар аьлла, хӀуъа бахьана хьовзийна, наха лелош ду-кх цхьацца болчара цхьацца хӀумаш. И хӀума гайтина гучудаьлла дац цуьнгара цкъа а. И цу хӀумаш тӀехь чӀогӀа дуьйна, доьналлий, яхь йолуш, и хила ма веза гӀонах стаг вара Ахьмад-Хьажа. Разве так можно? Ты же позоришь не только себя, ты армию позоришь. А этот бедный, значит, боится, что ты его не пропустишь, вот он прострелишь его, что ты будешь делать? Ты уже приучился, значит, он идёт тебе, раз, руку, салам алейкум. Я прямо сзади еду, вижу. А ты знаешь меня? Ты знаешь? Смотри. Смотри, я буду контролировать эту ситуацию. Ахьмад-Хьажа ца хиллехь, со санна эзарнашкахь болу сан накъостий, хӀокху Нохчийчохь дуьххьара дуьйна орца дала, арадовла бохуш, гӀазот кхайкхош, арабевлла лелаш, лелла болу, кхидӀа шаьш хӀун дан деза бохуш болу, лелла болу нохчий вай яхь йолу кӀентий дахар, ХӀун хир дара ала хӀинца ца хаьа, ну, диканиг хир доцура хаьа суна. Вуьйриг вийна хир вара, чувулларг чувоьллина хир вара, таӀзар деш дерг хӀинца а цхьанхьа таӀзар деш, хӀаллакбеш хир вара. Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, иза нехан дахар, кхидӀа болу некъ хийцаделла, маьрша бевлла, шайн цӀахь Ӏан йиш йолуш, шайн доьзалш, шайн семьяш, шен балха воьдург балха, коммерци лелош верг коммерци лелош, шен лаам болчу агӀор шен дахаран некъ дӀакхоьхьуш, и Ахьмад-Хьаьжа хьадаьлла берт бахьана долуш, дукха кӀентий, дукха кӀентий, со саннаш эзарнашкахь. И Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина некъ, и аравалар бахьана долуш, и гӀаттар бахьана долуш, маьрша тахана дехаш ду-кх тхо. Ну, хӀинца гӀуллакх даимна иштта, рискуя жизнью, массо а хӀума лелийна ма дай цо, даимна тӀеман юккъехь иза, свой среди чужих, чужой среди своих боху, иштта ду-кх, цунна нисделларг, даимна цунна покушенеш еш, аларх цунна уллехь даже кхераме дара ахь. Но цунна улле дӀа а хӀоьттина, цунна накъостий бара, мел балахь, уьш-м дукха а ца хилла, хӀинца Рамзанца дуьйцуш, уггар хала хан йолчу хенахь, уьш иттанех бен стаг ца хилла. Ну, суна дага а ца деана суна, иштта цунна уллехь кхераме хир дуй, просто цунна уллехь хилча дуккха хӀума хеташ, дара Ахьмад-Хьаьжин уллехь иштта. И даханера, тхо цига дахана цуьнга дистхилира, и тхуна гинера, тӀаккха и цунна тӀе а кхаьчна, цуьнга дистхила хьадаьхкича, тӀаккха уже дуккха хӀума хетара. Стеган дахар цо биттина шена тӀаьхьа йитина ларам олу цунах, шена тӀаьхьа йитина след юй, цо иза бӀешерашкахь, шина бӀешерашкахь и цӀе йицъелуьйтур яц. Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Достойно цо тхуна хьагайтина болу некъ. ХӀара бу шуна хӀара некъ, хӀара бен кхин некъ бац шуна, нагахь санна вай дикане, ирсе, кхане вайна езахь аьлла. Оццул чӀогӀа хӀетахь, хӀара тахане гуш хилла-кх цунна. Тхуна-м цхьа бӀаьрзе санна, тӀаьхьа хӀиттина цхьа бӀаьрзе дош санна, цхьа зомбированный санна дойту хьайда лелар доцург тхуна цхьа а ма ле, цхьа хьекъалш мичара ду, тхуна хӀун гӀур ду. Цунна хӀинца хӀара вай тахане селхана гуш хилла-кх. Тхо дерриге дӀадовлахь, ну, и некъ кхидӀа дӀакхоьхьур бу-кх бисинчара бохуш, и нийса некъ гайта гӀерташ, и нийса некъ адамна дӀакхачо гӀерташ, и адам иза балхах кхетийта гӀерташ, хаза нехан санна ден-буьйсий доцуш, къахьегна стаг ву Ахьмад-Хьаьжа. Вайн деши санна цӀе некъ вахьа а биллина дӀавахана стаг ву. Дала декъал войла, иза некъа тӀехь дӀа мел хинна вай, вай кӀентий, вай йижарий, вай дай, массо а доьгӀна. Дала декъал бойла, Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. Тахана достойно и некъ шен кара хьа а эцна, Ахьмад-Хьаьжас хьабелла болу и некъ дӀакхоьхьуш Рамзан ву, Дала мукъалахь. Цуьнан кхиамаш а бу. Адам цецдуьйлуш доьгӀна, массо а агӀор доьгӀна, тоеш гӀаланаш, юьрташ, деш маьждигаш, зераташ, некъаш, школаш, садикаш. ХӀокху дуьненна мел долу адамна оьшуш долу хӀума. Цуьнан коьрте муха догӀу хаьа суна иза доьгӀна. Массо а хӀума деш доьгӀна, цхьаьллиг цхьана агӀор доьгӀна, ладоьгӀийла йоцуш, адамийн ирсе дахар хилийта гӀерташ, дийнахь, буса къахьоьгуш ву, ле тхоьга саза дохьуш, тхо шена тӀаьхьа хӀиттийна доьгӀна. Цунна юххе а лелаш тхо ду. Иштта доьгӀна, Дала мукъалахь, хӀокху некъа тӀехь Ахьмад-Хьаьжас дӀаболийна болу хӀокху некъа тӀехь, хӀинца Рамзанас дӀакхоьхьуш болу хӀокху некъа тӀехь тахана чохь синош мел ду. Халкъан дуьхьий, нехан дуьхьий, вай республикан дуьхьий къахьоьгуш дӀагӀертар ду-кх, Дала мукъалахь. Ахьмад-Хьаьжин дахар цкъа а чекхдер доцуш, вай тӀаьхье тӀаьхьенна хаа а дезаш, диц да а ца дезаш, вай къоман дуьхьа шен дахар дӀа а делла, вай хӀара ирсе дахар вайна хилийта дӀавахана стаг ву иза. Кхин ца хилла-кх хьо, дахар, я оццул хилла-кх хьо. Адамал, доьналла, къонахчун йогӀуш амал юй хаъал бен, я и коьртаниг хиларх кхиъал хилла-кх хьо. Халкъан эсехь дуьсуш дерг хилла-кх гӀиллакх, оьздангалла, доьналла. ЦӀи хилла-кх ехаш ерг заманан йоххалехь ца йовш. Дош хилла-кх дуьсуш дерг стеган дахарал а дукха дехаш. Лар хилла-кх яр доцуш адамо дуьнен чохь юьтуш ерг. Къонахчун лар.